Oh, ceblokin mainnya ke jos ya. Tuh gede banget, susah. Wah, nyampe sini juga susah ini. Oh, mantap. Des, kita udah dapet Doraemon sama drone ya, Des. Udah kerekam, Des. Kita dapet drone lagi, men. Drone keren ini. Drone 360 LED, ada wifi, easy to fly, keren ya. Dan kita juga dapat Doraemon. Yeay. Wah, Doraemonnya gede, men. Apa ini? Celengan. Kita dapat celengan Doraemon. Jangan lupa subscribe Arifin TV. Halo Nobita. Nah, itu pasti ketemu. Itu Transformer ya. Transformer des. Transformer, men. Mobil-mobil Transformer. Jangan lupa subscribe Arifin TV. Oh, ini mesin. Nope. Sombong amat. Mesinnya error ya. Padahal mau aku rampok itu udah di situ loh, mobil tanknya keren banget. Dan aku juga mau ngambil mobil itu. Mobil keren banget itu deh. Error, kurang asem. Kita udah dapat 3 deh. Jangan lupa subscribe Arifin TV ya. Subscribe dan like. Des, kita mengincar mobil remote deh. Apakah kita dapat? Udah di depan sini ya. Tadi itu di belakang sini deh. Habis 44 koin sampai sini deh. Apakah kita dapat? Dapat lah. Oh shit. Nope. Dah bang. Ayo, bro. Dapat nih. Aduh, buang. Bentar, kalau kayak gitu buang. Dapat. Anjir. Oke ya. Dapat mobil remote des. Wah, gede banget ini des. Ntar kita unboxing apakah bisa jalan. Jangan lupa subscribe dan like. Subscribe. Wah, kita dapat Hello Kitty. Mesinnya error. Cikoy. Wah, kita coba lagi ya. Oh, bisa deh. Harus diambil dulu deh. Error ternyata. Miniatur Hello Kitty deh. Gimana ngambilnya? Wah, butuh perjuangan. Kita ngambilnya butuh perjuangan deh. Tuh gede banget, susah. Wah, nyampe sini juga susah ini.
Oh, bantan. Nah, akhirnya. Gede banget ini dia. Oh. Wase. Jadinya kali ini keren-keren mainan-mainan semua anak kecil. Jangan lupa subscribe ya, Arifin TV ya. Karena hari ini kita menang banyak deh. Dapat langsung ini dia. Wow. Kayak error terus kayak dia. Ceplukin mainnya gitu. Ceplukin mainnya gitu jos ya. Ceplukin mainnya jos. Ceplukin ini gowo-gowo. Tadi tuh error deh. Gowo-gowo dewe deh. Anjir. Aduh. Bahaya ini. Gak ada tenaga deh. Aduh, nyapitnya sudah sabar. Jangan lupa subscribe. Link dulu. Jangan lupa subscribe. Arifin TV. Langsung buang. Woyo, harus gue deh. Jangan lupa subscribe. Arifin TV dapat K8 spek, K88 speaker Bluetooth. Jangan lupa subscribe. Arifin TV. Oke des, dan hasil kita hari ini kita dapat drone, kita dapat itu apa tuh mainan buat anak kecil, kita dapat speaker 2, dapat kipas buat di leher, dapat transformer tuh ada remote-nya, ada keren itu. Dapat mobil juga. Oke, dapat Doraemon. Ini tuh apa itu? Celengan kalau nggak salah sih des. Celengan kalau nggak salah. Ada lubangnya nih, celengan kalau nggak salah. Bisa bunyi paling. Nggak tahu juga. Keren tapi celengannya. Oke, sekian dulu video kali ini, dan bagi teman-teman jangan lupa subscribe dan bantu like dan bantu share juga deh, dan bye bye. Aku dewean des, kotas dituru woy. Oke des, dan sekarang kita langsung mulai unboxingnya des. Lihat hasilnya. Oh, kita dapat transformer. Kita juga dapat drone ya. Kita dapat drone. Dan kita juga dapat, wah, kita sabar. Penuh deh, penuh. Dan kita juga dapat speaker K88 ya. Ini aku udah pernah unboxing. Dan linknya ada di pojok mana nih? Pojok kiri apa kanan? Ya pokoknya pojok itu ya. Sama Meho 2055. Aku udah pernah unboxing deh. Dapat mobil, dapat mainan anak kecil nih deh. Kau jangan lupa subscribe ya. Buat teman-teman, buat teman-teman jangan lupa subscribe dan berikan like. Oke deh. Dan kita langsung unboxing deh ya. Kita mulai unboxing yang gede ini aja dulu deh. Tahu ini apa ini? Kayaknya bisa bunyi paling deh. Kita unboxing deh. Jangan lupa subscribe dulu ya. Teret. Ye, keluar ya. Apaan ini? Oh, ini ada bautnya di bawah. Oh iya bener deh, bisa goyang-goyang. Oh, permainnya ceblok. Jadi bentuknya kayak gini deh. Buat dorongan anak kecil gitu paling ya. Lucu sih. Permainan gerek kita. Permainnya kurang telu deh. Permainnya hilang. Permainnya hilang telu. Harusnya ada satu juga. Permainnya hilang telu. Gak apa-apa lah ya. Boleh.
dulu ya. Dan kita coba hidupin aja. Oh, pakai baut, pakai baterai. Dan di sini ada baterainya deh. Kamu buka di dalamnya sini. Ada obengnya. Untung aku pakai obeng deh. Obengnya taruh langsung dalam. Pakai baterai 3 deh. Pakai baterai 3. Oke. Kita unboxing. Cuma kayak gini doang kampret. Oh, dia bisa muter kan? On off-nya di mana nih? Oh. Oke, kita coba di mana? Es krim. Dia bisa muter deh. Es krim. Lah, mau kemana Tong? Muter Tong. Oh, dia bisa belok sendiri deh. Asik nih. Lo mundur sendiri deh. Dia bisa mundur sendiri deh. Sayang anak deh, sayang anak. Sayang anak, Bu, monggo Bu. Ditunggu Bu. Sayang anak. Sayang anak, Bu. Ini lumayan keren ya, deh. Ini buat anak kecil gitu, sayang anak. Ini buat anak kecil bisa keren ya. Buat dagangan anak kecil. Oke, yang ini udah. Dan sekarang kita unboxing yang mana, Des? Unboxing mobilnya dulu, Des. Mobil. Kita unboxing mobil. Yeay, kita dapat mobil. Apakah bisa jalan? Oh, jangan lupa subscribe dulu dan berikan like, Des ya. Karena itu gratis loh, nggak dipungut biaya. Jangan lupa subscribe ya. Ini masih satu. Tuh, mobilnya keren ya. Off-road ini. Ntar ini buat balapan sama yang aku dapat drone itu. Cararat. Keren deh. Dari bentuknya udah keren ya. Wah, ada baut TKP deh. Pakai baut. Nah, jadi ini mobilnya. Dan kita coba remote-nya. Oke, dan kita langsung buka deh. Sini ada bautnya ya, biasa seperti biasa ada bautnya. Ini pakai baterai deh, nggak pakai CCS-an. Wah, baterainya berapa nih? 1, 2, 3, 4. Baterainya 4 deh. Dan ini remote-nya juga pakai baterai. Ini pakai baterai 4. Nah, kalau yang pakai baterai itu susah ya, ada baterai 4. Oke, dan ini pakai baterai 2 paling ya. Wah, pakai baterai 3. Tapi nggak ada lampunya deh. Wah, kurang seru nih. Oke, Des, dan sekarang kita coba. Ini ada antenanya, Des ya. Ini bisa buat jarak jauh. Ini maju. Mundur cantik. Yes, bisa buat muter-muter ini kendalinya. Waduh, malam ini. Monster energi deh. Kita udah unboxing mobilnya. Mobilnya rada lemot deh. Kurang bus seluruh. Maklum sih ya, biasanya kan pakai cas-casan tuh. Kalau pakai cas-casan biasanya kenceng deh. Tapi bentuknya mobilnya keren. Ini off-road ya. Bisa moncrot. Dan langsung kita unboxing transformernya deh. Ini yang kalian tunggu-tunggu, transformer. Ini mobil bisa jadi robot kayak di film-film. Buat teman-teman biar nggak pada penasaran. Jangan lupa subscribe dulu dan berikan like guys ya. Wah, transformernya deh. Wah, udah jadi robot gitu deh. Ayo. Dia bisa jadi robot ya. Udah jadi robot.
transformer. Cuma kayak gini doang ya. Terus kita rubah jadi mobil. Coba kita ini remote-nya. Kita unboxing aja. Kita buka. Jadi ini mobilnya nih. Mobilnya. Dan kita langsung coba deh. Berubah. Dulu. Jadi siap. Transformer siap jadi. Transformer siap jadi. Jadi ada remote-nya di sini, guys. Ini buat jadi robot. Robot. Ini bisa jalan ya. Keren lah kalau berubah. Kok mburi. Gimana? Wah, keren ini ya. Bisa dia berubah. Berubah ke robot. Berubah robot. Oke. Drone-nya keren deh ya. Kita dapetnya keren-keren deh. Langsung di unboxing Marifin TV Magdiat Gandos. Kalau yang drone ini ya drone biasa deh lah. Itu bisa dicek linknya dia di pojok kanan atas itu ya. Oke, menurut Anda permainan mana yang bagus nih deh? Buat teman-teman yang bagus yang mana ini? Ini apa ini? Wow, jangan lupa buat teman-teman jangan lupa like dan share video ini biar Marifin TV itu makin berkembang gitu ya, berkembang biak. Dan jangan lupa deh buat teman-teman subscribe. Oke? Dan sekian dulu video kali dan bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.